Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ February pa 13 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 te leh 12 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ lehˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ leh haꞈ daꞈ-oꞈ. Nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ te leh shu awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Shu awˬ haiˬ te laˇ ve htawˇ, awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve htawˇ, hk'a mvuhˇ hk'a na taˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui awˬ bon g'a tuˬ chi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. A shaꞈ teꞈ gaˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ gaˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve ha tehˬ haiˬ ve hkawˇ htaꞈ taˇ yaw. A shu yawˇ ve meuˇ g'uiˬ heˍ hkawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ k'oˆ. Haiˬ ve htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve htaꞈ te-oˆ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca leh, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˆ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve naˍ paw htawˇ yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, awˬ haiˬ hk'a te ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve canˇ paˍ yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ g'awˬ yuˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. 1950 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ စိတ်ပညာရှင် psychologist Solomon Asch tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, social proof tehꞈ k'oˆ ve, shu te ve hk'e g'aꞈ te ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ caˇ nyi ve teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Chi ve caˇ nyi ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'o, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, tcuh hk'aw k'ai ve yoˬ. Tcuh hpeꞈ lo chaw teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ co mvuhˇ hpeꞈ lo tiˉ hpoˆ chiˇ nyi a ve g'a mawˬ k'o, nawˬ kaꞈ oˇ ve awˬ paˇ lo gaˬ htaˇ shu chiˇ nyi ve hk'e le nawˬ kaꞈ chiˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw shu chiˇ nyi ve pa taw nawˬ chiˇ nyi ve le k'o, shu chi ma ma chiˇ nyi chehˇ law, ngaˬ kaꞈ nyi-a tehꞈ nawˬ nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve lehˬ, shu te ve hk'e g'aꞈ te ve k'oˆ ve nyi ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ shu te mawˬ-o g'aꞈ te ve chi ve kaꞈ social proof hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ ve chaw mawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Nuˇ awˬ tawˇ k'oˆ ve chaw awˬ shawˍ chaw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shu nuˇ awˬ shawˍ teˇ hpaˍ chaw ve awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ g'aꞈ ga paˇ heuˆ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Maˇ ve chaw mawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ dawˬ ve pa taw yawˇ kaꞈ dawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˇ jaw peuˬ naˉ. Awˬ lawn oˇ ve chi mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi leh maˇ maw maw k'o mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ oˇ ve chaw hk'aˇ jaˇ ve pa taw, hk'a dawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ g'uˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ leh yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ chi maˇ g'a g'uˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ yeˬ maˇ la sheˍ htaˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'oˆ keu leh keu teh taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ yeˬ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ g'a dawˬ heuˆ ve pa taw hk'a peu-eˬ g'uˇ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ lonˉ leh yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ paˍ chaw iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ maˇ dawˬ pa taw maˇ g'uˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Oˇ, jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ, ngaˬ hui hk'e le maˇ heˆ-oˬ, g'uˇ k'ai-o law tehꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ k'awꞈ hpoˆ k'oˆ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ leh a maꞈ lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ geh teˇ geh iˉ kaˆ hk'aˇ ma htaꞈ g'a k'awꞈ dawˬ leh g'uˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shu hk'aˇ suh g'aꞈ te ve, shu g'uˇ ve hk'e g'aꞈ g'uˇ ve, shu heuˆ ve hk'e g'aꞈ heuˆ ve, awˬ ceuˬ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Cawˇ laˇ, maˇ cawˇ laˇ, daꞈ laˇ, maˇ daꞈ laˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Chaw neˉ awˬ shu neˉ te maˇ jaˇ, shu g'aꞈ chi ma ma te chehˇ ve, shu g'aꞈ chi ma ma k'ai chehˇ ve, shu g'aꞈ chi ma ma hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ maˇ te hpehꞈ-o tehꞈ k'oˆ ve pa shi hkawˇ, chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh g'aꞈ k'ai chehˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shu heuˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ heuˆ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve hk'aˇ suh shu a shaꞈ g'aꞈ teꞈ laˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ lo ve yoˬ. Popular tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shu te jaˇ ve hk'e le g'aꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi ma lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e te caˇ ve law le k'oˆ leh, chi ve aꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ chi awˬ popular shu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shu htaꞈ g'awˬ yuˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 te 12, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ g'awˬ yuˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ suhˍ maˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, htoꞈ ma le tehꞈ k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi ma hui hawˬ haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ shiˍ tiˉ, teˇ nyi ma tiˉ, teˇ dawˇ hk'aˇ tiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hk'anˇ ve, venˇbaˆ ca ve, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ maˇ maˇ la piˇ lawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ-e tuˬ tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'awˬ yuˬ ve maˇ heˆ, poˆ tawˆ-e tuˬ tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve nyi ma ve teˇ shiˍ tiˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ k'o, maˇ la ve, ca nehˉ la ve, ca ngawˉ la ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, cawˬ ve kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ hpaˆ tawˆ-e ve, yawˇ hk'aw yawˇ jiˆ tawˆ-e ve, yawˇ hk'aw yawˇ dehˬ k'ai ve, yawˇ hk'aw yawˇ tzuhˬ hpaw-e ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ k'oˆ ve kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, chi hk'e shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ, deu deu sha sha, hpo hpo sha sha, zuhˉ-ehˍ shaˉ-ehˍ, deuˬ-ehˍ le, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpehꞈ ve pehˇ k'o, awˬ hkawˇ bvuhˬ ceˇ k'oˆ ve le. Maˇ cheꞈ daꞈ puiˉ, maˇ yaꞈ daꞈ puiˉ, htaˇ daꞈ puiˉ jaˇ ve, hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ ve pehˇ tuˬ k'o, g'a teˇ g'aˇ g'a teˇ g'aˇ maˇ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ mehˍ. Hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ maˇ g'a cawˬ piˇ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ htaꞈ teˇ yehˬ ha k'aˉ daꞈ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ daꞈ ve nyi ma k'oˆ ve chaw nyi ma hk'aw hpehꞈ ve ceh maˇ heˆ. Laꞈ sheh gaˬ-e ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ ve k'oˆ ve nyi ma chi maˇ cawˬ le. Shu tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ ga piˇ gaˇ ve, shu loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ piˇ gaˇ ve le. Laꞈ sheh pehˉ-a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ daꞈ le. Ngaˬ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ yuˬ-a ve shu htaꞈ maˇ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ha k'aˉ ve k'oˆ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, laꞈ sheh pehˉ-a ve chi kaꞈ hpui tawˆ-e ve ceˇ, hpaˆ tawˆ-e ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ha k'aˉ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, nawˬ hui hpu guˉ piˇ chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yehˬ baˬ laˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ha k'aˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, maˇ ga piˇ maˇ te piˇ leh maˇ chehˇ g'a. Chaw hk'aw dawˆ tehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve Saˍmaˍriˆ chaw kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw maˇ ga piˇ leh maˇ chehˇ g'a. K'o, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, maˇ gu na-e piˇ leh bon maˇ maˍ piˇ k'o maˇ chehˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, ca chehˇ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na ha k'aˉ ve cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, shu awˬ pon shu htaꞈ g'awˬ yuˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ nyi ma k'aw ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ paˉ shuˍ-a leh nyi ma k'aw-a leh maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma k'aw ve teˇ yanˇ haˍ htaˇ tuꞈ htaˇ kaꞈ ga daꞈ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ yaꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nyi ma maˇ k'aw g'a, yehˬ tcuhˉ k'aw kaꞈ nyi ma maˇ k'aw g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh paw la keuˆ la taˍ ve, teˇ geh uiˍ la taˍ ve, haˍ kaꞈ sha kaꞈ teˇ geh hkanˍ caˇ ve, chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma k'aw daꞈ maˇ k'aw daꞈ ve htaꞈ mawˬ gaˇ shiˍ gaˇ k'o, awˬ shiˉ pehˍ-a nyi ceˇ. Awˬ shiˉ pehˍ-a laˇ htaˇ gaˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi nyi ma k'aw maˇ k'aw daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ tehꞈ nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ lo k'o, nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ ve, teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ piˇ. Lehˬ, ngaˬ awˬ viˉ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ leh, awˬ viˉ lonˉ chehˇ kuiˬ chehˇ leh awˬ hk'aw lo awˬ nyi naˉ tcuh caˇ ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ lonˉ hpehꞈ pa taw awˬ nyi ha k'aˉ ve, awˬ nyi hpehꞈ pa taw ngaˬ awˬ nyi paˍ hpehꞈ pa taw ha k'aˉ laˇ cawˇ k'oˆ mehˆ, awˬ nyi paˍ hpehꞈ pa taw awˬ viˉ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, lehˬ uiˍ ve k'o i ve ha k'aˉ ve, i ve k'o uiˍ ve htaꞈ yawˆ yan ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˆ muiˬ hkuiˍ muiˬ ve, ngaˬ shiˍ-a, ngaˬ puiˉ-a, ngaˬ cheuˬ-a, ngaˬ cawˬ-a, ngaˬ te g'a-a, ngaˬ te k'o hpehꞈ ve k'oˆ ve nyi ma chi hk'e ve teˇ hpaˍ Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, awˬ moˍ chi kaꞈ hpaˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ. Yoˬ, nawˬ maˇ ga k'o, nawˬ teˇ g'aˇ maˇ paˇ laˇ k'o, nawˬ ve chehˇ kuiˬ k'awehˇ ve yoˬ, haiˇ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ naˉ ne le. Awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ k'awehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ haiˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, awˬ moˍ chi kanˉ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve chi hk'e ve nyi ma nehˬ lehˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a yehˇ ve yoˬ. Yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo, shu awˬ haiˬ te laˇ htawˇ, awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ce. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ le. Shu teˇ k'o ni maˇ maˇ daꞈ ve te laˇ tuˬ yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ daꞈ ve taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ve, te hk'awꞈ ve kanˉ awˬ G'uiˬsha ve kanˉ tehꞈ k'oˆ ve le. Shu hk'a mvuhˇ hk'aw na k'oˆ laˇ ve htawˇ, hk'a mvuhˇ hk'aw na taˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ. Teˇ maˬ nawˬ awˬ haiˬ te laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ te hk'awꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ hk'a mvuhˇ hk'a na mawꞈ k'aw yaw leh k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ taˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ ce. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ naꞈ piˇ-oˆ. G'a te tuˬ ve kanˉ chaw naꞈ piˇ ve hkawˇ, nawˬ hui awˬ bon g'a tuˬ, chi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ haiˬ te laˇ kaꞈ maˇ te hk'awꞈ ve, deˇ laˇ hkanˍ laˇ kaꞈ maˇ te hk'awꞈ ve chi ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu awˬ haiˬ te laˇ ve, shu k'oˆ laˇ ve, shu hk'aiˉ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ te laˇ ve, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve, leh ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo hpehꞈ la puiˉ ve, awˬ haiˬ te laˇ ve, k'oˆ laˇ yaw laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, chi hk'e oˇ hk'e maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na g'a piˇ leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ to pui awˬ lawˉ peuˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu htaꞈ ponˬ piˇ ve maˇ heˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ponˬ piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, nawˬ hk'aw hpehˇ tcuhꞈ ve pa taw nawˬ awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aw maˇ hpehˇ tcuhꞈ hk'a peu-eˬ hpeu baˬ piˇ-a ve nyi ma hk'aw maˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve cawˬ la ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve yoˬ. Oˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ jaˇ lawˬ le. Yaˇ ehˉ hk'a shuˍ yoˬ naˉ, k'aˉ lo leˬ gui htaˇ teˇ hkui yaꞈ daꞈ ve, yawˇ yaꞈ daꞈ ve pa taw chaw mawˇ nyi ma g'eu ve kaꞈ maˇ na sheˍ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ geh k'awꞈ leˬ gui k'ai-oˬ. Nyi ma hk'aw maˇ tawˇ keu puiˉ ve k'oˆ gaˇ ve le. Nyi ma hk'aw maˇ tawˇ keu puiˉ, maˇ chaˆ keu puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ ceˇ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ gaˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ gaˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve ha tehˬ haiˬ ve hkawˇ htaꞈ taˇ yaw. A shu yawˇ ve meuˇ g'uiˬ heˍ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ k'oˆ ceˇ. A shaꞈ teꞈ gaˇ leh ha lehˬ dawˇ sha gaˇ ve, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ k'o, nawˬ ve ha tehˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ha tehˬ chi aˬ htoꞈ ma te le, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ha tehˬ chi yehˇ ve hk'e le, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ha tehˬ chi yehˇ ve yoˬ. Ha kuiˬ, pa haˉ, problem hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ, meuˇ k'aw meuˇ lo tawˆ la ve mehˆ k'o ha tehˬ hk'aw lo tawˆ la ve, caˇ ve pa taw hpehꞈ la ve leh, ngaˬ hui yaw ve pa taw hpehꞈ la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ha tehˬ chi shaˍ tiꞈ te, maˇ yaw cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ, yaw cawˇ ve htaꞈ yaw tuˬ, maˇ caˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ caˇ tuˬ, caˇ cawˇ ve htaꞈ ceh caˇ tuˬ, ngaˬ hui ve ha tehˬ htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve chaw lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ yoˬ ceˇ, dawˇ sha tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ha tehˬ htaꞈ maˇ yuˬ tiˍ g'aˇ tawˇ maˇ ce ve chaw teˇ hpaˍ, caˇ lu maˇ ce ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo awˬ to kaꞈ naˬ ve hk'e le, shu beuꞈ ve ha shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ ve hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, a shu yawˇ ve mawꞈ k'aw ha tehˬ k'oˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ cawˇ laˇ, maˇ k'oˆ cawˇ laˇ, yaw gaˇ kaꞈ yaw cawˇ laˇ, maˇ yaw cawˇ laˇ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'a lehˬ awˬ yuˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon ha tehˬ htaꞈ hk'a lehˬ yuˬ tiˍ g'a k'o, a shaꞈ teꞈ ve ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve htaꞈ te-oˬ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca leh, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai-o. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve naˍ paw htawˇ yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ haiˬ hk'a te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve canˇ paˍ yoˬ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve naˍ paw chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi taˍ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le. G'uiˬsha ve naˍ paw ngaˬ hui hkawˇ na taˍ ve hk'anˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ tuˬ laˇ. Chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ tuˬ ve laˇ. Chi ve ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi chaw chi ma htaꞈ g'awˬ yuˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ. Nawˬ k'o teˇ nyi le nawˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, shu nyi leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la piˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aꞈ te g'aꞈ maˇ la ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, haꞈ daꞈ peh daꞈ puiˉ jaˇ, nyi daꞈ ga daꞈ puiˉ jaˇ. G'a mawˬ ve chaw k'o yawˇ hui awˬ moˍ hk'aw loꞈ e gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, awˬ paˇ lo huˉ nyi a ve chaw teˇ hpaˍ k'o le, caˇ ve tawˇ hkawˇ g'a yehˇ k'o paˇ g'uiˬ g'aꞈ k'aw ve ceˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, awˬ moˍ chi hk'aw chehˇ gaˇ jaˇ ve, yawˇ hui geh awˬ chawˇ te gaˇ ve, yawˇ hui geh teˇ geh teˇ nyi peuˬ a gaˇ ve, nyi ma hk'aw yawˇ hui geh teˇ cawˬ ve chi hk'e ceh ceh g'awˬ yuˬ g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yuˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, ga daꞈ ve, haˍ ve chaw maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nyi ma k'a pui hk'a shuˍ ehˍ, nyi ma k'a pui hk'a hui ehˍ shawˍ leh awˬ hk'aw leh teˇ geh maˇ fuiˍ maˇ pehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi yonˍ ve chaw maˇ la taˍ ve yoˬ. Shu awˬ pon g'awˬ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, social proof tehꞈ k'oˆ ve chaw chi ma nyi k'o hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ gaˇ jaˇ tehꞈ shu maˇ dawˇ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ i k'ai chehˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ psychologist လၢ စိတ်ပညာရှင် Solomon Asch yawˇ ca mawˬ taˍ ve social proof tehꞈ k'oˆ ve, chaw chi ma g'aꞈ te ve hk'e chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh shu k'awꞈ g'aꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ la k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˍ peꞈ maˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ peꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, shu awˬ pon nyi sha ve maˇ hpehꞈ-o. Shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ a laˇ k'o, chi ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law taˍ ve nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ hpehꞈ-o. Chi pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ daꞈ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'e haꞈ daꞈ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve meuˇ g'uiˬ ha tehˬ htaꞈ yuˬ tiˍ g'a ve chaw g'a hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve tiˉ htaꞈ, daꞈ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui te chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ shu po chiˇ nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ paw popular hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ leh, shu a shaꞈ teꞈ ve lehˬ shu hk'aˇ suh g'aꞈ henˇ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Shu lehˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ nyi leh g'aꞈ henˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui lehˬ shu g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve chaw, shu henˇ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui lehˬ shu te ve htaꞈ g'aꞈ nyi leh g'aꞈ te g'aꞈ henˇ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh shu lehˬ ngaˬ hui hk'aˇ suh g'aꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ ve, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh maˍ laˇ chehˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui lehˬ shu awˬ pon awˬ g'euˆ shu awˬ pon aˉ lehꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ gu leh shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ g'a tuˬ ha k'aˉ ve hk'aw gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyiˇ ceuˬ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ gu taˍ ve kaꞈ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ shu peu henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Hk'aˬ hk'e k'o k'ai leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve htaˇ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha ve pyawˬ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon hk'aw shiˉ hk'aw lo maˇ ha lehˬ tuˬ awˬ pon, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ to awˬ suhˍ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, g'a caˇ g'a juˇ g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ ve hk'aw naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve, yaꞈ shawˉ naˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ te chi te chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ tiˉ g'a chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ nyi ma uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A sheh ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw ce la teˇ yanˇ, awˬ bon nyi te leh g'a paw la taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon pa taw, mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ, mawˇ jeˬ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ leh teˇ nyi k'o, hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. A sheh ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw ce la teˇ yanˇ, awˬ bon nyi te leh g'a paw la taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon pa taw, mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ, mawˇ jeˬ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ leh teˇ nyi k'o, hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpawˇ chi a ve hk'aw shawˍ hpawˇ lo, awˬ